Hola gente, ¿cómo andan? En el video de hoy vamos a arreglar un secador de pelo. Mirá, ahí lo enchufé. Vamos a ver qué pasa. Debe estar suelto el motorcito con la hélice. Salieron unos pedacitos volando de plástico. Lo voy a desenchufar y vamos a empezar a desarmar. Bueno, vamos a revisar. Acá tiene dos tornillos. Encima son de esos que tienen dos puntitas a los costados. Que yo antiguamente mostré cómo tuve que agarrar un destornillador plano, calarlo al medio con la moladora para poder desarmar, no me acuerdo ahora qué electrodoméstico era, pero tuve que sacrificar un destornillador. La cuestión que, bueno, van dos tornillos ahí, esta tapa también se suele sacar. Ahí está, ahí salió. Miren toda la pelusa que se junta ahí. Bueno, y ahora estos tornillos. El destornillador es de este tipo, miren cómo es la forma de la punta. A mí se me quebró el mango, pero todavía sirve. Intenté pegarlo porque es de plástico, pero no pasa nada. Así que lo uso así. Vamos a empezar a despegar desde acá atrás. Voy a aprovechar el agujero por donde entra el cable, ¿ven? Ahí voy a meter el destornillador, porque esto suele estar metido como a presión. Ahí está, ahí se va desarmando. Voy a revisar si estas tapitas plásticas tienen alguna función, pero no, creo que no, porque a veces puede que estén como de traba uniendo estas dos partes, pero en este caso no. Esta parte de acá arriba no se despega, no veo que tenga ningún tornillo, así que hay que seguir probando. Ahí está, ahí salió. Miren la cantidad de pelo y pelusa que tiene. Bueno, acá adentro está la resistencia. Esta tapita estaba suelta, que al ver esas canaletitas que tiene ahí es para unir las micas. Ahí lo voy a sacar. Esto va acá, como dije, uniendo todas las partes de esta mica. Ahí está. Vamos a poner de nuevo adentro, porque eso supuestamente está bien. Igual ya lo vamos a probar. Bueno, acá tenemos el motorcito. Se pueden ver los carbones, uno de cada lado. Puedo ver cómo se ha raspado esta parte. Se ve que esta parte de las paletitas de la hélice es lo que está tocando. Y ya me doy cuenta por qué se movía este motor. Se ha quebrado, acá veo el pedazo de plástico. Acá adentro está el tornillo. Y ese pedacito de plástico y este otro son los que sujetan el motor a la carcasa. O sea, estos dos que están quebrados acá. No sé si se alcanza a ver, pero se han quebrado esos encastres. ¿Cómo lo podemos resolver? Bueno, primero los voy a sacar. Acá está el pedacito, ¿ven? Vamos a sacar el otro. Ahí está. Estoy viendo que tiene algunos pelos enganchados ahí debajo de la hélice, así que la voy a tratar de sacar. Esta no tiene ninguna trabita, debe estar a presión. La voy a agarrar fuerte con la mano. Acá le voy a hacer palanca suavemente y con mucho cuidado, porque esta hélice me lo permite, porque es un plástico que es flexible. Hay otras que tienen un plástico que es quebradizo y apenas la tocas se te rompe. Ahí está. Tiene un estriado que la calza. ¿Ven? Yo quería sacar esto. Miren la cantidad de pelo que tiene acá. Lo corto así con una sierrita para que se desprenda más fácil, ¿ves? O con un cuchillo de serruchito, es lo mismo. Ahí está, ahora gira mejor. Eso con el tiempo se va juntando y te lo va a frenar el motor y ahí se recalienta y se quema. Aunque suelen tener un térmico metido acá adentro, así que si se te quemó podés revisar eso también. Como en los ventiladores, tengo un par de videos mostrando cómo cambiar el fusible térmico. Ahora voy a aprovechar, le voy a poner unas gotitas de aceite de máquina
a donde están los bujecitos. Le voy a echar así, lo muevo hacia arriba y hacia abajo, es que tiene un pequeño movimiento, y a su vez también lo voy a hacer girar, como para que entre un poquito de aceite. Por dentro también le voy a poner un poquitito. Ahí está. Este lado ya estaría, vamos con este otro. Porque los bujes sin lubricación también son causantes de un chillido a la hora de funcionar. Y también por dentro. Ya que estoy. Movemos un rato así y lo hacemos girar también. Ya estaría listo para armar. Vamos a meterle que coincidan las trabitas. Acá le voy a sacar esta rebarba. Debe haber sido un pegamento. Y de paso le voy a dar un poco de forma cónica para que sea más fácil de encastrar. Así que tenerlo en cuenta también, puede que te toque renegar con eso a la hora de volver a armarlo. Ahora puedo ver las canaletitas donde tienen que encastrar esta parte que tiene como unos dientes ahí. Ahí va. Y de acá estoy viendo que llegó hasta donde está el final de esa especie de buje con dientes. Me aseguro que esté bien firme y sí. Pero ahí estaría. Alguno intentaría seguro pegar estos pedacitos con cianoacrilato, o sea el pegamento más conocido acá en Argentina como la gotita, y después hacer una funda con bicarbonato, o sea, primero lo pegas, esperas que se seque, le pones de nuevo la gotita por alrededor y le espolvoreas bicarbonato o sal, bicarbonato más fino. Yo lo que voy a hacer es derretir un poco el mismo plástico, tratar de unirlo, hacer una especie de soldadura plástica y después poner un tornillo más largo para que llegue hasta esta parte que está acá y se agarre de acá. Hasta incluso podría no hacer falta poner este pedacito, pero ¿por qué lo pongo? Porque yo sé que es la distancia con la que viene de fábrica para que el motor asiente a esta altura. Si yo lo saco va a quedar más bajo, el motor más hacia adentro y no corresponde, porque puede tocar algo, sobre todo la hélice. Así que los voy a pegar nada más con el soldador de estaño, yo lo voy a usar para derretir el plástico y así lograr que quede a la altura que corresponde el motor. Si no tenés un soldador de estaño podés calentar un clavo en la cocina, lo agarrás con una pinza y vas derritiendo de a poquito los pedazos de plástico. La otra es pegarlo con la gotita para que quede fijo en su lugar y después alrededor ponerle ese pegamento tipo Poxipol que viene de dos componentes. Eso sí, cuando se seca queda bastante duro. Ahí sí lo podés solucionar. Pero yo lo voy a hacer de esta forma porque ya me ha tocado renegar varias veces con este tipo de electrodomésticos, este tipo de plástico sobre todo, que es bastante quebradizo. Pero hay varias opciones como para arreglarlo. Bueno, lo voy a poner en la forma más original y derecha posible. Te vas a dar cuenta por la forma del corte, en la posición en la que tiene que ir. Ahí lo sostengo y lo voy a empezar a derretir justo donde está quebrado. Voy a esperar un ratito que tire el plástico. Ahí está, ahora lo puedo dar vuelta y lo voy a derretir desde acá. Vamos con este, solamente le apoyo la punta del cautín y espero un ratito como para que se quede en su lugar. Ahí está. Ahora sigo de este lado. Yo hago así, ¿ves? Esa es la parte donde está quebrado. Ahí se hicieron dos bordecitos. Lo que hago es meter primero uno hacia adentro y después el otro. Y lo aplano de esta forma. Y acá en estos huecos, un poco lo mismo también, que acá es donde voy a meter silicona. Acá tengo la barrita de silicona, voy a cortar unos pedacitos. Hay 4 agujeros, digamos, así que voy a cortar 4. Le voy a derretir una partecita de acá para que se me pegue, ahí está. Y ahora lo sigo derritiendo para que se meta un poco adentro y también a los costados, como para reforzar la soldadura que le hicimos recién.
y así derretido con el soldador queda, creo yo que queda un poco más fuerte que utilizando la pistolita. Vamos con el otro lado. Lo pongo ahí y empiezo a derretir. Mientras cantan las chicharras. Y acá lo bajo y que cubra la parte que derretimos y la refuerce. Vamos con este otro ahora. De nuevo lo mismo, voy a derretir una partecita ahí como para que se quede y no se caiga para adentro. Y empiezo a derretir. Ahí está, miren cómo queda. Por lo menos ya tengo el nivel donde va el motor. Como dije, le voy a poner unos tornillitos más largos para que agarren y hagan fuerza en la parte de abajo y no tanto acá donde está soldado. De última le pones los tornillitos originales estos. Pero yo buscando el mismo tornillo, pero un poquitito más largo, cosa de que, como dije, empieza a traccionar y a hacer fuerza desde más abajo de donde está la soldadura, para que no busque hacer fuerza hacia arriba y la vuelva a quebrar. Bueno, acá junté varios tornillitos, revisando que sean un poco más largos y que sean del mismo diámetro, porque si llega a ser más grueso, cuando entre lo va a abrir al plástico este cilíndrico que está acá, que está roscado por dentro ya. Si el tornillo es más grueso se va a quebrar y volvemos a romper todo. Así que voy a utilizar este y este, estos dos. Bueno, lo vamos a instalar. Esto iría así, que los cables no toquen nada. Ahí está firme el plástico que une las micas. Ahora vamos con el motor. Y acá, claro, tiene una forma que esta pieza tiene que entrar más hacia abajo, y como puse mucho plástico no va a entrar, así que lo voy a tener que volver a derretir. Así que lo voy a derretir un poco de los costados para que pase esta parte que está acá. Ahí está, ahí sí llegó hasta abajo. Este también está casi al tope. Estoy revisando que queda un poquitito de espacio acá, así que tiene que bajar un poco más. ¿Ves? Ahí está, ahí llega a ser tope ahora. Y acá también, perfecto. ¿Ves? Ahí calzó bien, no queda ningún espacio, o sea que la parte plástica que pegamos llegó a ser tope con la parte de abajo de este plástico color cremita. Así que está listo para meter el tornillo. Vamos a meter el tornillo. Yo elegí estos dos. Si te cuesta atornillarlo, fíjate que es muy probable que vengan, como en este caso, con una comisura en la paleta para que justamente uno pueda poner el destornillador. Reviso que los cables no estén tocando la resistencia. No, está todo perfecto. Vamos a meter esto en su lugar. Corro bien los cables porque acá justo está el agujero donde va el otro tornillo, para que no lo muerda. Estas tapitas van así. Ahí ensamblamos. Ahí calzó. Acá también. Vamos a poner la tapa esta de atrás. Tiene unas trabitas que tienen que encajar y después girar hacia un lado. Está, queda firme. Vamos con los tornillos. Vamos a enchufar a ver qué pasa. Oh, estaba prendido. Perfecto. Quedó perfecto. Ahora ya no mete ese ruidazo que era porque justamente estaba todo suelto el motor. Quedó espectacular. Vamos a ver si calienta. Sí, calienta bien. Y tiene buena potencia. Bueno, gente, esto ha sido todo por ahora. Espero que te haya sido útil el videito. Nos vemos la próxima en Engranaje. Chao.